Hi everyone and welcome back. We're heading into episode 8 of Fish Upon the Sky. I'm hoping that P lets go of this idea that he can be with Muang Nan, who clearly isn't interested in him in that way. So hopefully he moves on. As if he opens himself up. I think that's the issue is, does he even think of himself in a good light? Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Oh wait, so this was kind of the ending of the last episode, so we're just going back to the ending? Okay. Sneaky, because he walks in and now they're gonna think he wants to compete. Sneaky, sneaky, sneaky. และเบอร์3จะเป็นคำว่าอะไรเป็นคำว่าอะไรครับไปมึงครับพูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับมึง There's a lot you can start with you. ใครใช้เวลาคิดนานเกิน3 วิฝ่ายนั้นแพ้ไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มที่แชมป์ก่อนนะครับ3 2 1ไปครับมึงชื่อปัทวีมึงชื่อสัตยามึงเรียนทันตะมึงไปเดินแพทย์มึงชอบแดกขนมมึงชอบเลี้ยง Maybe they know so much about one another. มึงให้กูยืมมึงไม่ค่อยมีเพื่อนมึงเพื่อนเยอะจะตายเราเป็นเพื่อนกัน Oh look, he changed it. They said we there. ใช่ตอนแรกกูขอมึงเป็นเพื่อนเพราะมึงไม่ยอมให้กูเป็นมากกว่านั้นนับวันเข้ากูไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกับมึง I understand what he's doing here. He's confessing. But he's quite an introverted person. เอาให้กูทำไมอ่ะกูคงไม่ใช่แล้วล่ะกู You're not gonna get him. ตั้งเป้าไว้ว่า Yeah, you're not. It's not gonna happen. ไม่ให้ได้ขอบใจนะที่ปลอบกูในวันนั้นน่ะ I wonder why he pushes against so much with being with Mork, someone who liked him before he changed himself. ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นกับกูเท่านั้นเองกูไม่ใช่ภาวะแทรกซ้อนเว้ยกูคือวัคซีนที่ถูกกับโรคของมึงไม่ดื้ออ่ะกูจะไม่ทำให้มึงชอบกูละแต่กูจะทำให้มึงรักกูให้ได้ Yeah, I forgot about that. The guy in the background. See, this I don't like. I don't like this invasion of privacy. I don't like people just recording them. It's not okay. This is supposed to be a private matter, and he's very introverted. You are always thinking about him. Too much. Oh, look who you're talking to again. Because he can't think that anyone like Mork could like him. Because he likes him. He wants to know that someone could like him. มึงก็ชอบมันอยู่อ่ะว่ะทำไมกูไม่ปฏิเสธมึงวะลองเปิดใจหน่อยไหมล่ะมันก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไรนะเว้ย True, he's never done anything malicious. ชีวิตมันก็เคยช่วยมาแล้วด้วย I wouldn't say he saved him, but he did help cool his body down. I genuinely had heat stroke a couple of days ago. It's not fun. This whole weird thing about if you're hot and popular, they're so vapid. เดี๋ยวก่อนใจเย็นใน2นี่ทำไมมึงถึงขยันขยอกูจังเนี่ย Because he is him. กูนะทำไมมึงไม่คบมันเองอ่ะก็กูอยากให้สิ่งดีๆกับมึงไง มึงพูดอย่างกับมึงรู้จักมันอ่ะแค่นี้ก่อนนะกูไปอ่านหนังสือก่อนฮัลโหลว่า
ว่าไงกูรอมึงอยู่หน้าบ้านอ่ะมึงออกไปดิฮะมึงทำอะไรหน้าบ้านกู Yeah, like, why are you there? นี่มึงรู้ได้ไงว่าบ้านกูอยู่ไหนถ้าเราสนใจใครสักคนหนึ่งอะนะ That's very stalkerish, by the way. นี่มึงสตอกกูเหรอมึงคุกคามกูนะเดี๋ยวกูจะตามคุกคามไปถึงในห้องเลยห้องมึงอยู่ไหนอะกูก็รู้แล้วด้วยไอ้สัตว์ระยะมึงมาทำไมกูเอาเสื้อผ้ามาคืนมึงอะ See, things like that are really nice that he does to him, but still. กูไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยปีกูพูดจริงๆนะเว้ยมึงเคยบอกกับกูใช่ปะ I don't know why you're still on the phone. You could literally just yell to him. แต่สำหรับกูแล้วนะเว้ยมึงก็คือปลาบนฟ้าของกูเหมือนกันมึงเข้าใจปะ He can hear you. You're not that far from him. มึงจะพูดแค่นี้ใช่ไหมงั้นกูไปอ่านหนังสือต่อแล้วนะมึงเขินใช่ปะถึงได้หาเรื่องชิ่งอ่ะSee, กู look. เขินแค่นี้แหละไอ้ปีเดี๋ยวก่อนดิมึงออกมาคุยกับกูก่อนปี I'm surprised the parents didn't go out there and say, shut the hell up. ใจเต้นทำไมวะโอ้ปีไอ้ฝ้าย I don't know why he just did that thing with his leg. นอนใช่ปะมากูเลยไม่เป็นไรกูก็มีรถ Not anymore, you don't. จังหวะดีไปปะ I feel like Mork is trying too hard here. He's pushing a bit too much. เฮ้ยเฮียกูไปด้วยไอ้ชิ้นใครเนี่ยไอ้บอกที่มันชอบหาเรื่องอะอ๋อมึงเนี่ยไอ้หมอกชอบแกล้ง Like you're gonna be able to do anything. ไปเถอะเฮียช่างมันเถอะไม่น้องห้ามไว้เฉยนะมึงนะ Yeah, you could do anything. ฝากไว้ก่อนนะมึง Why does he walk like that? มีคนนั่งด้วยเปล่ามานั่งด้วยเด็ก No one likes you, it เธอ seems. เพื่อนเราชอบเธออะแต่เราชื่อเพื่อนนะ โอ้เจน How does anyone find you attractive when you do that? ยิงเหรออะไรวะยิงจังนั่งนี่ก็ได้สวัสดีจ้าอะไรวะนี่กูมีกลิ่นตัวเหรอวะไม่ได้มีกลิ่นตัวนะ Did Mean tell everyone what he did to him? Yes, you ห are. น้ากูอ่ะกูเปล่าเลยล่ะเนี่ยมึงชัดเลยมึงหลบหน้ากูอยู่เนี่ยปกติไม่เคยเป็นแบบนี้นี่หว่าปกติหลังเลิกเรียนนะมึงต้องตะโกนเรียกกูแล้วเดือนหิวข้าวเดือนหิวน้ำเดือนเช็ดตูดให้เราหน่อย Okay, he doesn't say that last part. ก็เราไม่อยากให้เดือนรำคาญเราแล้วไงกูไปบอกตอนไหนว่ากูรำคาญมึงวะกูเป็นงี้ของกูอยู่แล้วป่ะเสียงดังวาย That is ๆ true. เราเห็นว่าเราไปกินข้าวกันนะ I think he's more hurt that you lied and that you thought that he would judge you. โอ้ยดีเหมือนกันโว้ยจะไม่ต้องไปปิงทะเลมาตามติดตูกูแล้วโว้ยไปเลยไปกินข้าวคนเดียวเลยไปตัวแล้วเว้ยกูไปเลย I have to give it to Mean to stand his ground. And he comes across as very shy and innocent, but clearly he has a backbone. น้องพี่ขอโทษน้องเป็นไรเปล่า Yeah, he's fine. ไม่เป็นไรครับพี่อะพี่โอเคไม่เป็นไร He's gonna wonder where you got that ใช่ไหม from. โอเคครับ Oh, they hold the door open for him. Didn't know people could be nice in this จะ show. ไปหรือเปล่าคะ เพจหมอก V2 ทำอย่างกับแหม่มโพธิ์ดำอ่ะมี V2 ด้วย
ชาเขียวข้าวหวานอร่อยน่าดูดูสายตาที่พี่หมอกมองพี่ปีสิเส้นที่ไหนมองเป็นแบบเนี้ยไม่ใช่คู่จิ้นแล้วคู่จริงไปเลย Yeah, this is the problem with people. See Romeo and Juliet romanticizing this. It's kind of like a fetish in this show. พ่อกับแม่เขาก็เป็นหมอ เชี่ยไปถึงพ่อแม่กูเลยเหรอ Oh, I don't like คนโตก็ that. เป็นหมอใช้ทุนอยู่หัดใหญ่ Oh, I don't like this. You shouldn't be knowing this information. เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปห้องนอนมาให้ดูนะ ถ่ายห้องนอน Oh yeah, I don't like this. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เตรียมพบกับสัมภาษณ์สดเปิดใจพี่หมอกพี่สัญญาเดินคณะแพทย์ของเราค่ะ เย้ 45,000แล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน Really don't like this. This is showing though that people get too fixated on couples. ทักทายแฟนๆกว่า 45,000 คนหน่อยค่ะ สวัสดีครับทุกคนดูสิคะพี่หมอกตัวจริงยิ้มน่ารักอบอุ่นกลุ่นหัวใจมากเลยค่ะ Don't put your hand. I don't like him. กดหัวใจให้กันเยอะๆด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นฮอตฉากันก่อนดีกว่าค่ะ กับประเด็นฮอตฉาที่มีคนรีทวีตกันเป็นแสนเป็นล้านกับแฮชแท็กกูเป็นวัคซีนให้มึงได้นะ แล้วตอนนี้นะคะก็มีคนต่อ This is just really wrong of Mork to do an interview like this. It's such a bad move on จ him. ริงๆอยากดูแลเขาอยากรักษาเขาครับ รักษาโรคอะไรเหรอคะพี่หมอก โรคไม่รู้ใจตัวเองนะครับ มีโรคแบบนี้เหรอคะ มีสิครับสำหรับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ความรู้สึกและหัวใจของตัวเองเนี่ยจะเป็นโรค Yeah, but you doing this is gonna push him away from you. เขาแบบว่าดูอยู่เขามีอาการแบบนั้นเขาจะได้รู้ตัวรักแต่แกล้งทำเป็นปฏิเสธเขาน่ะชอบผมแต่ทำเป็นไม่ยอมรับความจริง Technically, he has accepted it, just doesn't realize it's to you. ถ้าเกิดว่าพี่ปีดูอยู่อ่ะบอกไว้เลยนะคะว่ามีคนอิจฉาที่อยู่เยอะมากๆเลยค่ะดูสิคะเนี่ยโอ้ย มึงเลิกปั่นได้แล้วน้องด้วยแหมพี่ปีอ่ะไม่ต้องทำ No, genuinely, I would be angry too. กบเกลือน Smash the phone. ไม่เป็นไรค่ะต่อ พี่ปีอะ How many phones do you have? โอ๊ยพี่ปีน้ำมันทิพย์ Oh, okay. โอ้โหขอโทษเช็ดอะไรเหรอเนี่ย But oh, มึงเลิกปั่นกระแสได้แล้วกูไม่ได้ใจแข็งกูไม่ได้เป็นโรคอะไรกูไม่ต้องการวัคซีนของมึงถึงมึงจะพูดกี่รอบนะคำตอบของกูก็ยังเป็นเหมือนเดิมกูไม่ได้ชอบมึง but that's a lie. ปีเดี๋ยวก่อนใจเย็นเว้ยมึงไม่ควรไปพูดกับน้องๆแบบนั้นนะทำไมจะพูดไม่ได้กูโดนคุกคามนะ จะด่ามึงก็ด่ากูคนเดียวที่เพจด้อมหมอกปีมันกลับมาเพราะมึงสิเนาะมึงรู้ไหมการที่มึงทำแบบเนี้ยมันทำให้ Actually, it wasn't because of him. เรื่อยๆนะเว้ยพ่อ People filmed it. แม่พี่ชายกูก็ไม่เว้นแล้วกูรู้สึกยังไงกูรู้สึกไม่ปลอดภัยเดี๋ยวไอ้ปีมใจเย็นก่อนแต่กูโดนไปแล้วไง He has a right to react to this way. กูขอโทษต่อไปเนี้ยมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกอะมึงปล่อยให้กูอยู่อย่างสงบเถอะ The thing is that you would miss him if he wasn't in your life. เห็นไหมเนี่ยกูบอกแล้วว่าอย่าเปิดอย่าเปิด Yeah, she did say that numerous times. วะอะไรกันนักกันหนาวะ คนเขาเข้ามาดูเพราะเขาชอบเขาไม่ได้ But they are stalking him. แต่มันก็มี What you not get? ที่เขาจริงๆไงมึงที่บอกว่าจะไปถ่ายรูปถึงห้องนอนเขาอะไรเนี่ย ใครมันจะทำจริงวะ People would do that. เอาจริงๆกูกับมึงอ่ะก็ตามเขาไปถึงบ้านเลยนะเว้ย Exactly. She seems to be the only voice of reason here. ปัญหาเยอะนะ กูไม่เอาแล้วด้วยแล้วพี่ปีของมึงอ่ะ มันจะครอบใส่หน้ากูเฉย Now get over yourself. จริงแล้วยังมาพาใส่คนอื่นเขาอีก อ้าวถ้าพี่เขาไม่โอเคอะเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยดิเพื่อน Oh, here we go. เชิญมึงเข้าใจไปคนเดียวเลย Oh, ค่ะ go away then. Bye bye. บาย Yeah, bye bye. Bye bye. Bye bye. Go pick up your phones. Grab him by that bag and just pull him off.
บ้านไหมเนี่ยเฮ้ยมาเดี๋ยวกูไปส่งไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเรากลับเองได้กลับเองได้หาเลยแหละกูมองอยู่นานแล้วถ้ามึงไม่เบียดเขาขึ้นนะชาตินี้มึงก็ไม่ได้ขึ้นหรอกมึงนี่มันอ่อนแอจริง He's not weak. Like, he's genuinely showing that he's got a backbone. แต่มันก็เป็นเรื่องของเราอ่ะเดี๋ยวพอค่ำๆคนมันก็น้อยลงเองอ่ะมึงก็นั่งรอ Late evening. ร้อนตายเร็วขึ้นมาให้กูไปส่งไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเดินก็รำคาญเราแล้วก็ทิ้งเราไว้กลางทางอีกอ่ะกูสารภาพก็ได้ตอนแรกนะกูโคตรดีใจเลยที่ไม่มีมึงอ่ะมาตามตู่กูต่อย Not anymore. จริงนะพอกูได้ยินเสียงมึงอ่ะกูรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะจริงเหรอกูตอแหลมั้งพูดดีๆไม่ได้หรือไง He doesn't know how to. He doesn't know how to be anything but sarcastic. He's not used to these emotions. เดินจะไม่รำคาญเราแล้วใช่เปล่ากูจะรำคาญมึงเลยเนี่ยถ้ามึงไม่รีบขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยมีนกูล้อเล่น No, you're not, and it's okay, because he is doing these things to irritate you. งอนอยู่ได้เร็วอาไตตีเร็วเดินจะไม่ทิ้งเราแล้วใช่เปล่าไม่ทิ้ง So that's why he's really upset, is the fact that he did actually leave him. Because he genuinely didn't have anywhere to go as well. So imagine if the other friend hadn't been there, he would have been stuck at that camp. เดินช้าแบบนี้คนเพิ่งเยอะเกินพอจะได้ขึ้นลิฟต์ เดินขึ้นละแก20 ชั้นเอง ไม่เป็นไรยอมเบียดก็ได้ No, he just happened to be in there. แม่งเอ้ยเจอมึง Just get in. เอ้าไม่ไปเหรอแก ไม่เป็นไรอ่ะพอดีเราอยากออกกำลังกายเฮ้ย This is a beautiful shot, by the way, where they blur out the background but keep him the focus. กูถามมึงนะกูด้อยกว่ามันตรงไหนวะเขาถึงเลือกไปกินข้าวกับมันแล้วไม่ไปกับกูมึงอยากรู้ข้อด้อยของมึงจริงๆเหรอก็มีนิดนึงนะข้อที่1ใส่แว่นหนาเกินไปข้อ2ดัดฟันเลยพูดไม่ค่อยชัดข้อ3มึงไม่ค่อยมั่นใจไรหอตลอดเวลาข้อที่17มึงเนิร์ดเลยไม่ค่อยมีเพื่อน Are we really gonna do this again? ไหนมึงบอกนิดเดียวไงนิดเดียวบ้านป้ามึงสิปาไป120 กว่าข้อถ้ามึงไม่บอกเยอะมึงไม่ซัดไป700 กว่าเลยหรอวะกูไม่คุยกับมึงหรอกแต่ข้อดีข้อเดียวของมึงเนี่ยคือมึงเป็นคนจิตใจดีนะ The thing is, though, I hate when people say, "Oh, this is all the bad things about you," and then try to make it seem like one good thing erases all those horrible things they just said. That's why I'm not a people person. Oh, together. This is where they film together. คิดถึงจังรู้ไหมเขา เริ่มเหรอ I'm glad to see her in more things. She's a really good actress. คิดถึงเขาไหมนะ No. ไม่อะไม่คิดถึงก็แย่แล้ว เฮ้ยชอบแกอ่ะ ไหนซื้ออะไรมาได้ไอหมอแม่งก็เปลี่ยนไปทำให้ไม่สนใจเราโอ้ยไอห่าเอ้ยคิดถึงมันทำไมวะ พี่ปีเห็นเพจหรือยังคะ เพจอะไรอีกอะ That was really nice use of graphics. หนูไป Look. กับมือเลยค่ะ แต่ว่ามันมีเพจใหม่ตั้งขึ้นมากะจะถล่มพี่ค่ะ ที่ผ่านมามันแค่จิ้นต่อแต่นี้มันคือจริงตอนกันมามันจะบอกทุกสิ่งบอกเป็นมาแน่ไม่หลอกกอกกิ้งตอนที่บอกมาเขาน่ารักจริงๆว้าวแฮ่รู้จักกันมาแต่เขาทรงขาสั้นและกีฬาลูกหล่อชิลิงเดอร์คู่กันชื่อแบบนี้แทนหน้าตาน่ารักชวนฝันหมอกแบบอิสเยอะประเทศแล้วจะไม่ชอบกัน They're setting up a plan to get him to be jealous. ไม่มีแล้วตรงนี้ว่างแล้ว Because why would she sit there when there's loads of space? มึงอยู่นี่เหรอเนี่ย See, it's a plan. ตัวเองรู้จักเขาด้วยเหรอ ตัวเองก็
เขาเล่าให้ฟังไง เขาด้วยเหรอ คนที่ตัวเองบอกว่าเขาไม่อยากยุ่งกับตัวเองอะนะ Look at her trying to be cute with her higher voice. ดีกว่าเนาะเราไปอ่านหนังสือกันสองคนก็ได้เนาะ แค่พูดแค่นี้ พูดดีๆไม่เป็นเหรอวะ Because she's doing it on purpose. แคลเซียมขาดเหรอไม่น่าใช้แคลเซียมแล้วแหละเหลือถุยแหมทำเสียงซะคนบ้านไหนไม่พูด Yeah, what you're doing is not going to... I mean, it's going to make him jealous, but it's not going to work as well as you thought. It will in a little bit. เขาอยู่นี่ตัวเองมองเขานี่ตัวเอง Hey, get off him now. เราเล่นนะเรา You can see it's hurting him, though. Oh, we're back to this again. Oh, it's his brother. Is this some sort of ploy, like he's given his consent? A lot went on in this episode. I kind of found it actually quite a good use of slight manipulation on the director's part, which is they hinted or they showed us the last kind of couple of minutes of what happened in the previous episode, but what they left out was what happened in between that call and then him saying, P saying he wanted Muang Nan. So that was very smart, that there was actually like a game show that happened before. That was really good because then it kind of even brings more dimension to the show. And with Mork confessing, the problem is when you confess in front of a huge group of people to someone who's an introvert, what you're doing is pushing them away, because now you're putting a pressure on them to react in front of people, and especially if you get very shy around groups of people, or the way P's been treated by people, it's very uncomfortable. And the whole filming that they do, this episode was a great look into how people fetishize about two guys together and how it goes overboard and how it's an invasion of privacy. We've seen that throughout the show with people recording them, taking pictures, fan pages. It's actually not cute when people do that. It's not a good look on these people. You can like the characters, or you can find like these two guys cute because I know they're supposed to be within their fictional world. But when you start saying that you're going to go and take pictures because your friend lives next door, or you find out stuff about their family, that's when you're overstepping the boundaries. Because you can go, oh, this person's cute, but once you start trying to go a bit further than that, there's something wrong with you. And I think it's a very good highlight, and there's a lot of messaging in this episode that I think we all have to take a step back and kind of look at and go, okay, they're trying to tell us something. And I think this is what BLs are doing now, which is they are showing kind of fans like that to be not the most stable of individuals. What I didn't like in terms of Mork was when he went and did that live. You shouldn't have done that. That was a big breach of privacy there. You don't do things like that. You knew he was going to react that way. And so that was frustrating, because I did agree with Pete when he said to stay out of his life in that moment, because what you did really is affecting him. But then there are other sides with Pete that really bugged me, which is him not picking up that maybe it is time to move on, and there is someone who is confessing to you. But I don't know if I could ever be that person like what Mork is. You confessed so many times and this person just keeps either rejecting you or just not wanting to tell you how they really feel. But I also think he puts too much pressure, and that's something I don't like. And there's definitely negatives and positives to every character. I don't like that he keeps pressurizing him because he wants to make him realize that, and he being P, that he likes Mork. I feel like, don't pressurize someone into confessing. It just doesn't feel, it feels very toxic. And this is what I'm starting to get from this relationship. It's a very toxic nature, even if it's not supposed to be. And then
certain things that P does, like, don't say you don't like him when you do. Like, I understand that it's just sometimes it's hard to like P as a character because you kind of get frustrated with him, and you just want him to wake up and kind of move on from Muang Nan, because he clearly isn't interested in you like that. He's been very kind towards you, but he has also been very honest with you. And it gets a bit worrying when you start to do that, because it almost feels like they're starting to stalk one another, like the characters. And then the fan page, you know, prick. I like her. I actually really like her character because she does overstep the boundaries, but what's good is when she's confronted and she realizes she's made a mistake, she backs away, she deleted those pages, and she was actually defending them. And I really like that. She's clearly not trying to cause any harm. And that's what I mean. There are people like her out there. They get a little bit obsessed, but they're actually harmless and they never mean to cause someone harm. You could tell she doesn't. She's just got this weird fetish and fantasy about Mork and P. And I just don't think she's actually harmful. I just think it feels like she loves the idea of love. You know, some people just do. Min and Doon, I really wish we got a bit more. But I like that we kind of got them starting to speak again. But it shows that Min's got a backbone. But also how hurt he was that Doon left him. And again, it's lucky that his friend was there. But I don't think Min's used to people like Doon. Doon's very boisterous, very loud. His own group of friends are like that. They argue all the time. They leave one another. They're just very much that way. They have to kind of learn to deal with one another and how different they are. But there are feelings there. It's just, where do things go from here? I do like they introduced Bam. The actress who plays Bam is a great actress. And it's clear that it was a ploy, even before it all started. So I like that what she's come to do, because he's told her, is to help him get the man he wants. I mean, he's confessed, I don't know how many more times, but we're clearly going to see a jealous P. He was already jealous before, and he constantly thinks of Mork. But I guess when your whole life has been people kind of pushing you to the side, or, you know, because I will say something that I really don't like is the shallow and vapid nature of these characters. I feel like if you're not good looking, you mean absolutely nothing in this world. And that is a trait in people that I will never like. I can't deal with very vapid, shallow people like that. I just have no interest. So I hate when they kind of actually do, oh, I'm good looking, I'm this, because it's not about that. It's about you as a person. Look at your character. Your character speaks way more volumes than looks fade. Let's just remember that looks will fade. It's about you as a person, and I'm looking forward to seeing a jealous P, because the actor's quite good at physical comedy. The show is definitely physical comedy slapstick, and it will be very interesting to see how he overcomes his jealous desire and what he's going to do. Because we're there, we're almost there. I mean, we don't have many episodes left, so I'm hoping we get them together, but I'm sure it'll be one of those things where they'll get together by episode 9 or 10, and then there'll be a big conflict in episode 11, and then some sort of resolution in episode 12. Thank you for watching, and that was episode 8, and I will be back next week with episode 9.